Yeah.
väga hea stardi. Thank you.
tegelikult number 9 saab siit Veiko Hirstik. Thank you.
Ja start on antud. Väga hästi saab nr. 94 minema, aga vasakust ääres jääb siiski. Thank you.
ja veopagid, kolmas koht, Martin Talv. Ja pusis, mis ta pusis, aga teine koht, Läti Ainars Ramats. Tundub, et kõene kandab on kaasa võetud. Aplaus kestab. Ja veopagi esikoht Markus Häiberg. Tuli ära lõpuks. Kolmas koht, Andris Riibaks. Teine koht, Tauri Toime. Kas 53. Esikoht, Tajo Asaro. Rimbo Karikas. Tiiroja neljas etapp, esikoht. Kas 51, teine koht, second place, Bruno Lehmans. Esikoht, Veiko Hirsnik. Aplaus kesta. Ja suured tänud kõikidele võistlejatele, kes tulid, veel suuremat tänud korraldajatele ja tulevastele meeldivatele kohtumistele. Head aega, aitäh!